Sanibonani imbolweni ndanamkela kwezaseTVini ngesixhosa. UNomfundo ke guys bane-picnic ke nabanye abasebenzi bakwaDlamini noSibongile ukhona ke apha. uSibongile uthetha ngento yoba bayabulela ke uThixo omncedileyo ke uNomfundo wasinda kulaa ngozi wayekuyo emanzini ke kuthethwe ngaleyo ke kudlule. Bayamncoma ke uThuli kuthiwa hayi sana uyaglowa wena. Kuthiwa khawusixelele imfihlo yakhe ithini. Uthi yena into angabaxelela yona kukuba yena impilo yokusebenza emakhitshini uyishiyile. Kuthiwa hayi bo usixelela uba wena sowuzoba ngumedem. Akayiphenduli ke leyo nje uthi hayi akumnandi kuyagigithekwa ke kuthiwa waze wavuya ntumbu. Naye ke uthi kujabula mina guys kunini ndalinda uSibalikhulu andenzele into efana nalena. Kuthiwa khawutsho ke uzomuva in okwaDlamini okanye uSibalikhulu uzokwakhela owakho umzi. Uthe ke uNomfundo asikathethi kaloku ngoba kaloku uba kuzokwenzeka kanjani because salinde uSibalikhulu athethe noPhetheni. uPhetheni avume ke akuvumayo ke. uThuli ke uthe ukuba imedi kodwa ekupheleni kosuku ndithi nje at the end of the tunnel kuyakhanya. uNeli uthi uNomfundo kodwa ke noSibuko wafuneka babhale incwadi etshoyo uba bayibhidliza kanjani nje imizi yabantu aba-rich. Maybe nathi singayibamba phaa naphaa. Yatshintsha ke imood kuNomfundo ebuza uba sibhidliza imizi kanjani. Wathi mna akho mzi endiwuchithileyo mna nto nje ndiyongeza and ibe ndivele kaloku ndililungu lale family. Uthe ke uNeli hayi yena bezijokhela nje umntu ongekhoyo ke apha kuyo yonke le nto ngumama uV. uThuli uthe ke kodwa uyambona uSisiNomfundo uba yi-ghost. uNeli uthi i-ghost yama-ghost but imood kuNomfundo seyiphumile kule topic akusahlekwa because ujikwe yilaa nto ibibuziwe uba bayibhidliza kanjani imitshato yabantu. uSibalikhulu wakhe ke yena endlini kwakhe uhleli kwi-study apha afike khona wavumbulula ileta yakhe wayeyibhalele uPhetheni besengabantwana besaqala ukujola. So uPhetheni kusho ukuthi ngumuntu wakhe wokuqala ukujola. Athi ke xa kuloo leta yakhe yena wambona into yoba kwilifa wayelishiyelwe ngutata wakhe lokwakha ibhizinesi wathi xa edibana noPhetheni wabona into yoba ngoyena mntu angakha naye le empire lo. Ethi ngwamkhetha kwabaninzi. So ke utata unjengaye ukhumbule uba usuka phi yena noPhethiPhethi and uyamoyizela because caba kwakumnandi nyani ngelaa xesha but ke wayimosha ngolu hlobo lwakhe. Kuye kwaNomfundo ke apho kwaphinda futhi kwamnandi ke uyadla again kodwa ke umxelele ke into yoba umkhuluwa wakhe uthi makathathe isithembu. uNomfundo uvumela phezulu uthi unjengaye uthi akululanga kanjalo kaloku ndinonkosikazi endlini. uNomfundo uyavuma uthi ndiyayazi unonkosikazi endlini. Uthi ke unjengaye no akuzibalula nje kanjalo. Uthi omnye kodwa nam ke ndiyayifuna i-commitment. Aphakame kunjengaye asuka azohlala apha ecaka ke sithi mfumfu ukutshata wena makungabi ngathi ndifuna uqhayisela ilizwe lonke uba mna nawe sithandana ngokusemthethweni. Uthi kune-implications apha uzokubona zii-implications zantoni ezo. Uthi ke nakimali i-empire ne-reputation yam. uNomfundo uthini kanti unjengaye uthe ke ndisuka kude kaloku noPhetheni mna sakhe le empire njengokuba uyibona akukho lula kanjalo. Ngeke ndithathe umuntu wesithathu mna ndizokumintrodusa nje kanjalo. Abe sebuza ke ngosisters uba ndim lo muntu wesithathu. unjengaye athi hayi uyayazi uba ndithetha ukuthini. Athi uNomfundo ewe ndiyazi ithetha ukuthi uPhetheni lo wakho ngoyena mama mna ndiyinto nje ndiyi-nothing. unjengaye athi akunjalo mna ndiyakuthanda. Athi uNomfundo kodwa athi unjengaye uPhetheni sithandane kudala naye and ngoyena muntu owandenza ndazazi uba ndiyakwazi ukuthanda umntu. So funeka ke ndiprotecte ama-interests akhe naye ndimvikele ngokunjalo. Avele ke oma emqaleni ke kumfumfu asobona into yoba le beyincokola noThuli into ngokungathi uzawungena kulo mtshato hayi ingathi ayisekho. So asazi ke uba izawuphetha isithini na into yabo bobayi-2. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.